Agtul-tuloy na kinidamdamag dito press corps. Napabaro ti police station di San Ildefonso, Ilocos Sur. Manam na mga mainaguraran daytoy, ito na 15 daytoy nga bulan. At in press corps ni Sel Benitez. Masagsaganaan ti panaglukat ti baro a PNP station iti San Ildefonso. Sisasagana meten dagiti kameng ti kapulisan nga umakar dagitoy, manipot iti dati nga opisina da. Intun pet sa 15 iti daytoy a bulan ti Disyembre, ti pan nakainaugurar ken blessing ti nadakamat nga opisina. No sa dinno nga iti kang runaan nga bisita da ditoy, ket iti Police Deputy Director, General Alan Purisima. As of now, busy iti personal ti Ilocos Sur PPO as well as dito Municipal Police Station nagiti personal ang agi-prepare para iti security iti umay iti guest of honor tayo ken dito during the program. Segun ken ni COP Abaya, na ipata deri iti baro a Municipal Police Station, babaen ti pundumet lang iti Philippine National Police, ken ti suporta iti lokal a gobyerno ti San Ildefonso. Mangnamnama iti hepe iti nasao nga istasyon, iti tulong nga agapo iti gobyerno municipal iti San Ildefonso, para iti panakapataod dagiti daduma pay a pasilidad iti nadakamat nga opisina. Ni Sel Benitez, Core TV News. Numan iti bulan ti Disyembre ket manamnama nga adu dagiti tattao pakairamanan dagiti turista nga aglalangalang ken agpasya-pasyar kadagiti na dumaduma nga establishmento ken tourist spot partikular ditoy syudad Avigan abparparikot ti kadwan kadagiti agkalkalesa gaputa na basit wenno saan nga umdas iti ganansya manipod ti panagpasada da. Iti panakipatpatang kadagiti kotsero ken kotsera kinunada ada itoy umuna alawas ti Disyembre ket basit ti maganansyada gaputawan unay ti sumaksakay kadakwada. Nung natirog-rog iti December, awan pala yung unay. Dagiti dumay-dayo tibigan nga sa balilog lugar, at dami trabaho da palaeng. So nga, medyo awan pala yung unay ti kasano nga mapasadami tatang bulbulan. Nakapsot sir, kadagitoy nakapsot. Siyempre sir, masabayan ti paggastuan dagiti ubing, masabayan ti Christmas program. So nga kimapsot. Ngem deto ito bakasyon sir, mangrog iti bakasyon na piksanton. Iti panang bisita ti press corps iti pwesto dagiti agkalkalesa nadanunan mi ni Manang Victoria Rabaca akadwana iti anak na. Damo na laeng iti agpasada ket namnamaen na nga adu ti mapasadaan na tapno addaw sa renti pamilyana nga igatang ti kasapulan da iti inaldaw-aldaw. Sabi ko nga sir ta adu ta tapno dami maurnong mi nga para ti pamilya. Daduma sir kayaan kadagito ka sir sa haan nga sapat sir. Pinadas bimet ti simmakay ti kalesa sa J. Crisologo Street ket ti panakipatpatang mi ken iti kotsero ani Manong Arnel Navarro kinunana nga iti maysangal daw tallugasot ti mapasadaan na ket umdas daytoyen para ken kuana. Iti plete ti kalesa manipod bisinidad ti kalye Crisologo ket 50 pesos, 150 pesos met kada oras numapan agpasyar kadagiti na dumaduma tourist spots ditoy syudad Avigan. Manamnama nga umado ti mapasadaan dagiti agkalkalesa iti daytoy bakasyon tatta Paskwa. Mark Reulicio, Core TV News. Awagan dagiti managpaliiw ken dagiti boxing experts nga klasiko. Himay kapat ang panagrin langit na Manny Pacquiao ken Juan Manuel Marquez. Inana tayo met ikapan panunot ang dagiti kalugaran tayo no anya ti makunada kaday tuy alaban. At ini press corps Chris Alicante. Daytoy may kapat a panagrin nangyat da Manny Pacquiao ken Juan Manuel Marquez ang naka-schedule ti Disyembre 9, ibagbaga dagiti kaadwan kang runaan na dagiti boxing experts nga daytoy ti mauda panaglaban da. Isu nga makonsiderar daytoy a klasiko iti lubong ti sports. May palagip nga iti tallo a laban da lamang ni Pacquiao no panangabak ti pagsaritaan. Ngem amin dagitoy ket dimmanon iti 12 rounds. Kaya't nasa when tightly contested amin dagitoy makaigaputi adu ti saludsod ken kontrobersya rimswa kalpasan iti laban da. Dagiti dua boksingero ket nangibet ti sarita daytoy Pacquiao Marquez 4 kit manamnama anapnuan aksyon. Kinunana pa ni Marquez sa patumbayan na ni Pacquiao. Iti medkampo ni Pacquiao aramida na amin nakabayalan na tapno matuldukanen dagiti salsaludsod ken kontrobersya. Daytoy taw awagan da moment of truth.
Iti dayto may kapatagundaway a panaglaban da Manny Pacquiao ken Juan Manuel Marquez maamuan nga tano siya sino tagpayso nga ari iti boxing. Amwente man dagiti na duma-duma ka panunutan dagiti Ilocano. Marquez ma'am. Ano yung Pacquiao ma'am ka lumakayin ma'am. Kan ti laban na idinaudi ka alanganan pa yan ti laban nan. Pacquiao. Siyempre Pinoy nalaing sunang ni Marquez. Abakan na, knockoutan na. Unpredictable. Hanggang mabot 12 rounds, ma-knockout ni Marquez. Si Pacquiao Keso si Padang Pilipino. Kaya ada pa kuha ng mga baan ni Pacquiao. Para iti Benlegay Ayam, Chris Alicante, Core TV News. Babayan iti naaramid a fun run ti JTC wenno Javier Trading Corporation. Dito'y ang nagkaykaysay ti amin nga empleyado pakairamanan pa yan dagitig kakangatong opisyales daytoy. Ken dagiti naayat ang nakipartisipar. Pasat iti daytoy tinawen nga aktibidad ket ti panangin celebrar da iti Christmas program ken Thanksgiving Day. Kem kalaksidan iti dayta may sa kadagiti gagemda kagiddan iti dayta programa ket iti panangin sayang kat iti may sa a fun run ken dagiti malikom da pondo ket mapan kadagiti kasapulan kas kumakadagiti indigent patients iti probinsya. Bala itong fun run na to, Derek, nung nag-start tayo nung last year, actually every year meron tayong break para sa mga employees. Ito yung Christmas party day nila. Every year dating ginagawa natin is nagkakaroon tayo ng mass na bilang Thanksgiving sa lahat ng blessings na nakukuha ng JTC, sa JTC family, sa group of companies. Ngayon, last year namin inumpisan nito in a way na ibabalik din sa mga tao as a way of showing our social responsibility na nagpa-fun run tayo, tapos itong mga proceeds ng fun run, gross proceeds, Derek, binibigay natin for the indigent patients of Ilocos na through sa Ilocos Cooperative and Medical Mission Group and Hospital na care of ni si Dr. Kaigal, birang director nila. At ito yung isang pondo na hawak nila na dito kumukuha kung may pangangailangan ng mga indigent patients. Sigun pa iti General Manager, itagdamad daanan iti sumurok kumurang 300,000 pesos ano orunungdan. Ken saan laing ang naggapoy tinaysayang katafandran no diket pedagiti amin ng empleyado ano sa dino ng teddamet ti pandakabingay da. And as of today, as of this hour, mga less than 1,500 na, mga 1,400 plus na, including yung mga outsiders na nakaregister. So that's about almost 300,000 na pundo kasi we committed to turn in yung gross proceeds ng fund run, which is 200 pesos lang ang registration. Lahat na empleyado nakipagtulungan din. Ang ginawa natin sa JTC Group of Companies, lahat na empleyado sinubsidize ng company yung kalahati. Kaya yung mga empleyado, this year, naglabas naman sila ng kalahati, which is 100 pesos. May sangal daw si dito ang selebrasyon kapwede sana panaglukat dagiti amin na branches ken kalaksidan pa iti fun run na duma-duma pang aktibidad tinaramid kas panagragragsak dagiti amin ng empleyado. Inayon pa ti General Manager ti JTC asaan laing nga basta selebrasyon ti maaramid. No diket may sa panagyaman da kadagiti tattao ken daytoy met ti mensahe na. Kaya yun, yung malaking bagay talaga is yung aming pasasalamat sa mga customers ng JTC at lalong-lalo na pasasalamat sa buong may kapal. Kung hindi dahil sa kanya, wala rin itong mga blessings na enjoy ng JTC, Derek. Chris Alicante, Core TV News. Iti pa ilaing beneg ti ayayam, iti mental gyapan ti kaudyan na resulta ti ayayam, iti National Basketball Association. At iti scoreboard. Gagayem ken kakabsat, day tadi pakabuklaan dagiti damag anasagap dagiti naliptag. Akameng ti Core TV News team iti daytong aldaw. Aldaw iti Biyernes. No ada suwestyon wenno reaksyon nyo. Bisitahin lang ti website ti Core TV.
www.stayingcenter.com. Mabalita kami met ngayon lagi ni Facebook, www.facebook.com/CoreTV10. When follow us on Twitter, www.twitter.com/CoreTV10. You press Core, get mabuya dito yung Core TV, can simulcast over 99.7 Core FM. Isentro mo, tandaanan, 18 days lang yan. Pasko na po. To'y pagayam yun ang ipadamag. Eddie Calizo. Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun.